Aku makan musuh otak sih kan? Lagi aku. Obo jauh jaga tabuk sokzak eba bumrezak jeseng nukmani. O jaga bumrezak nukka seng o jaga doshi by kecapjak bum aba hai deshi bumrok no rezak o jaga abo ni bagai khamka sini o jaga statue thepajak khamtamjak tongmani. Tabo kan logio khoroksa takuk tongo bono kisa kok seng nai. Obo hairokno nugui belai kha khamuta tabo obo sini borok ni jaga obo haike kaisa sing lai tongman jaga rogo obo haike sokjak akorokno thangkai belai kha khamu obo hairok klaimani saya tai obo hai je khainai abo bo sini dokano je sajak yangnai aborokno naina ema tongta Gangkai tebo sing namu sunggo o jaga gobangma tini sini CM sar songkha phaithang paijak. Gangkai oma hai borok no tam kok kesar namu sung bisa saikinan. bo borok hai borokno kok kasan mata kaise je tabuk obo hairok samung sitararok tanglayawoi layawoi sing bahage desa kusuk bahage desa naithok ketelang mano obo haisi wan sugaina no abo hai Belai hambai nono singno jorar ma bage. Hai no hai singte khoroksa o jaga logi mangkha bo oro naikhaijak gangkai bono bang sini taku khoroksa na singsingnai nang boba hai ma tongjak je o jaga samung chitra khlaijak je obo bumrok rojak tongmani obo nang bahai tamsana. Aku tuh kok punya ini apa je baru pakai ini pun cuma dong. Kau pakai kebo bay sampai berkah, mungkin berkah ni mahai. Tahu je bapa tiada je pakai pakai, nugu tu pelak nak kaham. Mana aku kata tanya kebu, sanamu semua, mama itu kata sini orang ni kaje nak, mana pakai jor kaimen ba. Tangi masuk dah, sab pun sini, sini tu pun pakai kaham kaimen pakai semua pakai macam tu, kan lawa. Dan nanti dia orang tu ada beberapa kerja. Sama kerja waktu kami ya, hasil borkan kan borkan kan, apa kena sini kami ya. Sengkem no bumbu buat sultan musuhnya, apa mana ke sini borok ni hani matong, je bukan jawan semua ni dah, apa hai. Gangkai tomo to bum si belanya riks tomo to borok o jaga bum rima no ka borok no boto bum rima no oba hai borok boba hai government ni theke boba stem rok nazang na. Awak tu malah ke samung je tangger nak matong tu. Oh bumbu hai ke kuno saat itu sih hai apa, mana ke beras kunai mau borban terima lo mahai. Sial pun zaman bisa coba jarap tak numan, gua sirap tak mahai ya. Belanya kirima singsa senunggu iman kau jaga bum rok rubinai phatijak gobangma jotono hambai nai tongdi serangcak.